Ӕхсызгон хабӕрттӕ фӕсхохӕй. Цхинвалы ӕмӕ италиаг горӕт Рондаццо бафыстой хӕлардзинад ӕмӕ ӕмгуыстады бадзырд. Сӕ къухфыстытӕ йӕ сфидар кодтой Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коста Алан ӕмӕ Рондаццойы мэры хӕдивӕг Кармело Тиндаро Скализи. Гӕххӕтты куыд амынд ис, афтӕмӕй мадзал хъуамӕ ахъаз уа дыууӕ регионы хсӕн ахастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн, культурон ӕмӕ хӕларадон бастдзинӕдтӕ ӕндидзынӕн. Коста Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахсджиагыл нымайы ахӕм бадзырды фӕзынд ӕмӕ йӕ уырны, йӕ амынддзинӕдтӕ канд фыстӕй нӕ, фӕлӕ ма хъуыддагӕй дӕр кӕй равдисдзысты сӕхи. Ноджы бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Италиаг Рондаццойӕ уазджыты зӕрдӕтӕм фӕцыдис сӕ балц. Цы бадзырд бафыстой, уый банымадтой ахсджиаг къахдзӕфыл, дыууӕ бӕстӕйӕн дӕр пайда чи уыдзӕн, уыцы фӕндагыл. Кӕд географион ӕгъдауӕй дард сты, уӕддӕр сӕ уый нӕ уромы. Кӕрӕдзийы ӕххӕстӕй дӕр кӕй бамбардзысты, уый сӕ уырны. Фысымтӕн, уазджытӕн сӕ зӕрдӕ фыццаджыдӕр сабырдзинад загъта. Сӕхимӕ дӕр ма сӕ ахуыдтой. Республикӕйы президент дӕр сӕ уӕдӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагъта, семӕ фембӕлд. Нам очень приятно, что Махӕн тынг ӕхсызгон у, нӕ фӕсарӕйнаг уазджыты Хуссар Ирыстон цымыдис кӕй кӕны йӕ истори, йӕ культурӕ, йӕ адӕмӕй. Цы бадзырд бафыстам, уый нӕм кӕсы тынг ахсджиаг цау. Уымӕн ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нын нӕ республикӕйы тыххӕй фылдӕр зоной ӕмӕ йӕ уыной, мах хӕларзӕрдӕ адӕм кӕй стӕм, стӕй нӕ ӕмгуыстады фӕндагыл лӕууын кӕй фӕнды. Бибылты Анатолийы хъуыдымӕ гӕсгӕ хорз у, горӕттӕ уал кӕрӕдзи кӕй бамбӕрстой, уый. Афтӕмӕй сын рӕхджы сӕ хал ахӕрдзысты паддзахадтӕ дӕр. Раздӕр уал Хуссар Ирыстоны президент фембӕлд Италийы разамынды минӕвӕрттимӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕрухсӕй баззад. Кармело Тиндаро Скализи дӕр уӕдӕ йӕ дзуаппон раныхасы бафиппайдта, ацы балцӕй разы кӕй у. Цӕрджытӕ йӕм фӕкастысты тынг ӕргомзӕрдӕ, уый та фидӕны ӕнтыстытӕн хорз бындурыл нымайы. Южная Осетия – прекрасная страна. Особо впечатлила природа, горы. Я рад находиться здесь. Рады, что подписали с администрацией города Цхинвал соглашение о сотрудничестве, которое послужит основой к плодотворному сотрудничеству. Работа будет идти не только с городом Рандаццо, но и с другими итальянскими городами. Для нашей дружбы есть хорошие перспективы. Благодарю вас за теплый прием. Фембӕлды кӕронбӕттӕны йӕ архайджытӕ кӕрӕдзийӕн ракодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уый фӕстӕ та уазджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы мемориалыл Цхинвалы фӕндзӕм скъолайы кӕрты. Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ.